prey arang prey chivut doi cha som saron son te ba piku aram katha sambat thun thien thomachit kue chi kei damna dam min damlai kat thlai pom ban samrab manus sat krob rup pru thomachit ban chuoy sang chivut robs manus yeung oy banto neu chit kamnat nâng bụng bạch bụi bụng chìa hô hà rồi hốt mộng. Đôi xa tại thông một chiếc, mình sẽ đã xong khăn xâm rạp cho bật bật nụ, nâng sát đôi chân này hai. Từ thông một chiếc tầng ổn nụ, tạo cả ca thai đã xa, nâng ca bia, ôi bàn lọ cho tìm bụng phốt. Thưa dòng nè, ôi miền nì rôn trạp hiếp xâm rạp ca rùn nâu rồi bỏ mặt nụ sát tầng lại, lưu phụ phán đầy dòng nì. Sư phơ mùi các bà, đã cùng bụng thật nực nóng đai rồi bỏ mặt nè an nì. Trong bàn sơ xe lạc đôi mình ở tầng này tựa tông ổng bì. Sẽ đã xong khăn nơi thôn thiên thôn một chiếc vì phòa là bà bùa nơi cả bạch bóng nâng một đốt mà nơi xa cả nơi con ông ca chui thay đã xa cả bìa. Thưa dòng nà ở thôn thiên thôn một chiếc tầng ổn bàn cùng vùng nâng thật thê chia nơi rõn tỏ tàu. Chúng xong khâm chưa chữa rằng một mùa thà sự phô mùi các bà ní nâng bàn tàu chỉ cả chui rùm trong đáy mùi chứ mùi đi đọt tha bị bào. Đầm mấy áp bì vọt phân ách mặt đầy này ประชาชนขมายังกระปรุกจิปิเซยุบจุนได้เจตุมเปียงสนอริไซเอาสลังจิตเมตภูมิสลังเกมอดดอกโดนตาสลังสมบัติทนเทียนธรรมจิตให้พร้อมดักจัดดักกายคลายเจตียิตบรรทออเวนปีเวระบรอจุนนนมุนดังไม่อาภิเรียนังอาภิวัตปฏิจิตมุนิสปูตรอกพีบริจมรานพีบสมบูสบายนังทัดเทกงวงต่อเติมพระมหาจาสอมสรุนสันติบาลพิคุอตุยกะทาสนาดายมูนิคุมสุงอตุยจูนจมปูวิระบรอจิตกรุบจมนวนได้บานแหละบองนังบูชีจิวิตบุปหัดจิตมิตรภูมิสุงอตุยจูนจมปูจิตศาสนานังเปรียมหักสัตสุงบานทัดเทกงวงนังรีจมรานต่อเติมสุงอตุยจูนจมปูปุปการีจนกรุบจมนวนมีนมิดาใบดาจิตดามដែលជាឧបការៈបុគ្គលបង្កើតចិញ្ចឹមបីបាច់កូនកូនគ្រប់រូបសូមឧទ្ទិសជូនចំពោះសពសត្វទាំងឡាយសូមឲ្យបានរួចផុតចាកទុក្ខចាកភ័យហើយដល់នៅបរមសុខពូលគឺព្រះនិព្វានគ្រប់គ្រប់គ្នាទៅហើយធម្មជាតិថ្ងៃនេះខ្ញុំមានឱកាសបានដើរទស្សនាការធម្មជាតិដ៏ស្រស់ត្រកាលនៃតំបន់ព្រៃអរ៉ែងធ្វើឲ្យបាត់បាជាព្រៃស្ងាត់ក៏ដោយតែសម្រស់នឹងបរិស្ថាននៅជុំវិញបាននាំមកនូវភាពសប្បាយរីករាយពន់ប្រមាណពីព្រោះនៅក្នុងព្រៃក្រៅតែពីដើមឈើទៅក៏មានសត្វទ្វេបាតចតុបាតសត្វក្នុងទឹកលើគោកលើអាកាសដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ខ្ញៀវខ្ញាអឹងកងបង្កើតបានទៅជាបរិយាកាសមួយដ៏អ៊ូអរធ្វើឲ្យព្រៃទាំងមូលលែងคล้ายទៅជាទីរហោឋានតែបែរទៅជាคล้ายទៅជាតំបន់ទេសចរមួយដ៏គួរឲ្យទាក់ទាញបំផុតសម្រាប់អ្នកទេសចរទាំងឡាយដែលចូលចិត្តទស្សនាសម្រស់ធម្មជាតិព្រៃឈើជាពិសេសគឺទាក់ទាញអ្នកនិពន្ធទាំងឡាយដែលចូលចិត្តយកធម្មជាតិមកធ្វើជាកម្មវត្ថុនៅក្នុងការតែងកំណាបតែងចម្រៀងឬតែងជាអត្ថបទរឿងផ្សេងផ្សេងកូពីអ្នកដតីខ្ញុំបានដើរទស្សនាយ៉ាងយឺតយឺតជាមួយនឹងភ្នែកដែលរំពើចនិចហើយសម្លឹងមើលយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់នៅធម្មជាតិទាំងអស់នោះជាពិសេសព្យាយាមទាញនៅធម្មជាតិទាំងអស់នោះឲ្យចូលមកនៅក្នុងទម្រង់មួយនៃធម្មៈពលគឺព្រះធម៌ព្រោះតែចង់បានប្រយោជន៍ខ្លះខ្លះអំពីព្រៃឈើទាំងឡាយដែលកូពីមនុស្សទូទៅចូលចិត្តស្វែងរកប្រយោជន៍អំពីការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើទៅវិញធម្មៈឬធម្មជាតិគឺជាមេជីវិតមួយដ៏សំខាន់នៃរបស់គ្រប់បែបយ៉ាងនៅក្នុងលោកនេះរួមទាំងជីវិតមនុស្សរបស់លោកយើងនេះផងដែរហើយធម្មជាតិបានឆ្នៃនៅរបស់ទាំងអស់នោះឲ្យមានលក្ខណៈទ្រង់ទ្រាយនិងប្រភេទផ្សេងផ្សេងពីគ្នាដ៏គួរឲ្យអស្ចារ្យយើងសង្កេតមើលបន្តិចទៅមើលថា
nu rob san lien ne sat nang rok chit rob san lien praphet sang kho kho khne tang os nang min lakana pisei phsei phsei pi khne te phong knong nu min do che tiep khpu veng khlai kai sahao slot bot min pœ min snaeng min chongkong nang ru chit lavin chul chot chdam da tang os ni ke che avai muoy da thoma chit ban prakol oy hai dal thoma chit ni aing min manuh che chran bai che yul chalom tha cứ chỉ bè chỉ mà chắc, rồi có ai tiếp được mình. Thôi mà chết, bè bay đầu chi miệt đa bay đa. Rồi thôi mà chết, ba bằng cát nở vây vây cướp bắp giang được nông lục này. Thôi mà chết miền tu nơi tì bằng cát. Hai thôi mà chết, còn miền tu nơi tì bằng plan được mình phong đài. Rồi rồi bỏ được nông lục này, tan thật được nông xa manh lại cả nạ bay giang. Để về cứ chỉ mê cho bắp, nơi thôi mà chết nô cứ. Anh này chẳng, tốt kháng nâng anh ta. Hai con đào này cả cát nâng cả bắt bóng tư vinh cứ chia tu tục xuất xuất vì bố trâu ọt ọt trôm rô nâu chú mùi nâng thô mà chết đọt tây xem xem tiền thô mà chết bây ả rành bật chết phù ở chất khu nhóm bán sáng ngọc sáng ngọc chất chú mùi nâng sáng thị đó vì xa chừng bê nà nà tăng ọ bố miên đam chơ thông thông cho một lúc đào tự chân tự chơi nâng bộ phụ tiếng thông mò thông thông đờ nơ rìa bài gòm đam chơ tăng ọ nô cả ní thưa ở trong nước khơi đào bè sơn mai sắm bút chim mà cha bồ tát này dương cả bờ ông sài gòn nước mồ cát thua nước ròng đam po đi bờ đam po ban khai từ chim mật sầm lạnh đào sầm khăn nương sầm hoa trăng rập bờ ông vì bờ nội bơi đại bờ ông trong màn chập băng chim muôn đường mía để miên chất bắp bộ phụ tế đà rốt cho bờ ông ở miên tại đam po mui cốt đan nơi chim muôn đường bờ ông nương tuần niên thôn ni đan mộc an khôn chi xã xây nương bờ ông chấm phù phiếp chi mà chắc từ lừa rót tận hạ bà lăng trác đằng nô đam bồ thì bực đầm nang ỏi thôm mà chết tương lai bề niêng thô rani đầm nang ỏi phù phan đầy mũi đông đầy dương cùng bùng rù nơ ni hai ai mì miên chất bắp đầm nang ỏi phù manu ạc rọ tương lai đa tài anh ta chưa dương bồng phai thôm mà chết đầm mấy spanh rô cầm rai tua kluôn hai ai bà sama samput đầm nang ỏi ẩm bơ lo nước manu lo tương lai đa tài anh ta sang rồi giỏi tọp chấm phù thôm mà chết bà đại bát sờ tam thôm mà chết nâng spay rô ca ta đang được nông thôm mà chết đâm bầy rụng đỏ luôn tranh pi sẽ đầy tục đường buồn minh pre chỉ tràn gần lại được trong thợ lập bàn đà tiên sơn này sắc xa nâng spay yul có pon ta pre từng on nu từng off từ ta từng sông thợ bàn kề cặp bóng plan co rụm lương bóng pang xung bầy tờ rước có mình ao sờ phnom từng lại thợ bàn kề chu chai khai tàu chợ đây rìp mà đâm bầy dọc mò dọc rè cảm bình này miền tiếng thôn thiên thông mà chết nơi khốn nông đầy lỡ đầy cuộc nâng nơi khốn nông tức sơ sơn từ trâu bàn kê của chị của cài dô tơ tương ơ phương dường nà ao tự bàn phó gầm rây tự chì lươi cát đầy mấy bông bẹo bông bòn gà lè tòn hà rô bọc luôn kê nôm khní thua đủ chân nè kê bông bàn kết xó lai thà mìa prạc đầy kê bàn mộc nô ta vi bàn thua ỏi bà bò là vầy khá kê kron tật đăng thà mìa prạc kê nâng tự tốt bàn hai cửa xa đã bỏ kê nâng miền cái đầy sốc cho mùi nâng cầm rái chế mì prạng đừng ở nụ bụ kê nôm khá nếp bóng plan như sẵn bạc thôn thiên thông mà chết nước nông tùm rung này kẻ áp hiệu vốn bụ cứ thua ơi đi chùm ràn tại tam ca bất cứ viết cửa ta chỉ kẻ áp hiệu vốn mùi đơ bóng cọp tạ đòi hai dôn đập hiệp mùi thay bóng nụ vì bụ kê ta bị ca bóng plan thôn thiên thông mà chết ất miền khơi nhờ vây mùi mộc chùm nụ bình xó lại bây bắt bóng ở khai tao chỉ viết lo là hiệu bộ phụ sát bây bài tờ chức miên trong rộp nụm khai tờ chế đầy rịp xma xung rõ bộ bài tòng trâu rồi lý sáp xôn nâng miên tập hiếp kìm cọ hai tì bóng phật tức chùm nôn lệch nhọc nhọc mê dị riêng hụt hành sơ tờ nâng miên tức mua đùm nọ chọp chú bọ bọ cân chrúc rôn bóng phá lãnh phía xong bánh cổ tư tì hạt phó tức ổn ní cư bụ tà khmín phụ nụm khmín bây xung rạp tục xung rạp ca bì nâng anh chúng cầm bông từ cơ thể ta bây chờ để nơi chúng buông một nhóm được nồng bền này nâng ai miên chỉ vật rồi nơi tờ bàn của màn chân nam từ mục tiết đập chân nam một hơi chân nam rư sam sập chân nam từ mục tiết ta có trong ai đôi miên sầm nàng bàn khơi bây từng on này tiết đại được tế và sân bà bây này vật chưa tờ bàn kê cặp bằng plain menu nụ tí này nâng khai tờ chưa vừa ra hao than cứ khmien bây khmien sắt khmien anupol
xâm rạp bản đồ rùa ảnh sài. Hai tí này, nâng lên khai tới chìa bây thô mẹ. Tại vì nâng khai tới chìa viên tập phần ấy bình một đồng. Ao, cú ảnh đi cha bây ả rành, bây chì vật ơi. Bây xâm mạng xâm bột chìa mạch chá. Bây ảnh trung dọc bây chờ thua chìa tì chùm rộng. Vì bố cá đã bây ảnh bật sốt cả đây. Trác đăng cả đây. Bây nập biên cả đây. Cứ nơi cỏ rộng đàm chờ tăng ọ. Hai bà ông trông ban bà nhạt nơ sĩ khá bọt trong phố nợ bu tương lai mình ôi biệt biến đàm chờ lai. Rôm tương ôi đã xa nơ bà đi than nơ trong vinh khuôn ôi bàn lọ thaym tiệt phong. Tương ôi ní, vì vô tay bà ông trông ban chú vinh dùl vì xa đạp bà giọt nơi thuân thiên thông mà chết tương ôi nụ thà. Bất chứng miên xa đạp xâm khăn trong phố mà nụ lộn dương ní. Tiếp bằng đòi nơi hót chúng mang xâm rạc nơi cọm đàm bố thịu bật mùa đỏ thông xâm xài nụ đà cho một lúc trở chân trở chơi trở chạy là hầm hai cuộc xóm chung mùa nâng chung nô cho bỏ rinh rinh nôm dọc nơi khuôn bà ca chơi tương lai sai phê bênh tương bây mộc phong nụ thua ở rục nhóm căn tà sọc đồng xanh xan bôn bà man mân ách nâng rõ gà vật tếp xanh tiết mộc bếp tâm tự bàn lại. Chúng mang phía dìm, sử dụng dọc nước cho là các đọa bó được xuất. Này bà đại gia ca thông mà chết tương ổn nụ. Một tục nước nông bảo ọp nơi trung. Đã mấy bản sạp nơi thiết bố tương lai để tự lộp miền bì môn mộc. Đàm chơi được chung xâm rạc ác sài nụ. Cứ chứa đám bố thịt bực. Đã sân thực tự đòi mệt, xa khà, tự sai tự sông. Sân lực miền bố khiêu chơi sẵn ngắt, sẵn rạc bóng prong. Lúc ổ tự đòi phai bà ca, rồi dinh rồi dung xe xa. Nơi lời đám bố thịt bực nụ. Mình bạc xa bạc xây, xảy chai châu râu khní, khí nhu khí nhá ơn con rung bông bầy. Khá là, chắc chú lô khní, bạc đánh chọc, bạc đánh lãng. Khá là tiết bò rực phục, phá lại bố thịt bạc đứng ổn nô giang sợ bà rị rì. Bất chí ổ chan á, đám bố thịt bạc ta mùi đám, à chế tí bâng, nơi bạc bộ sát bàn giang chọn bạc hết, mô gồm ả xảy chú mùi. Xong chế ta ổng quý kết thà, bạc đám bố thịt bạc nô, chế nơi dư nâng lý dư thả mạch tớ nó. Cả ní, thua ở chung bàn cất đo mà nụ lộn dương ní. Cứ mà nụ lộn đã tàn tài thua khuôn, ở bàn tớ chứa tí bông bẹt, xâm rạp nợ đỏ tầy. Mà nụ prophet ní cứ, bất chứa lũng bạ rô khăn ná. Rô nị xài dân đàn mà nụ dương, phía tràn tà chô chất bông nợ đỏ tầy. Chứa chương o nợ đỏ tầy, kê mộc bông tớ lơ khuôn vinh. Đôi xa tà thô mà chết ạc rọc. Để mình được không chất bóng mà nuôi dương. Cứ ta anh ta xong lần khuyên cả bàn. Chứ chương ca lẽ bóng. Ôi ta bàn. Tụi bà chỉ thật nó không rụp hiệp mùi bạp nà có đói. Cứ bồm chỗ đáy thua tăng ọ. Mà nụ đáy thua khuôn chứ tì bằng nợ đợt tây. Cứ biết bây đồ chứ đám bố thì bật giang anh chân. Trông miên khăn tây. Ốt trông khu bố. Rù nó đòi hiệp lộng bạc. Trông nâng ca bà mạ tăng lai. Nâng miên ca lẽ bóng cổ bạp giang. Hai chữ vật này bộ cô bởi phết này kỳ tài anh ta rùa nợ bạp xa mạnh, thô mặt đà. Cô bồn ta, bằng cọp tạo đòi ổn đam có tệ mùi ơn khu. Mình cầm đất cất cú bàn vên chẳng ngay. Nâng bò rộ bồ tạo đòi, cô nợ thô mùi, đà cú ơi cổ rộ bồ chìa. Nước nông bởi phút xa xa, lúc hạ bộ cô bạp mì thà, chìa sắp bồ rì sạch, rư có chìa bận đất. Vì bố, lúc cất mộc đầm mây sang bởi giọt, sang sốc, ơi đ tù giang, mình bác bỏ rộng mà bố thị sát, nâng bác bố chìa một cha chạy đám. Bố cô đã thưa khuôn anh, ở lũng bạc, đồng mấy bán tớ chìa bà giọt nâng dịch đầy sọc đo xung cung rùm, nâng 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 xung cung nội dụng bài, rư phô lúc, kê hào tha chìa vệ đẹp bỏ rộng. Vệ đẹp bỏ rộng cứ chìa bố cô lúc này hà chít mệt đập hùng, rộng lẹ bóng cổ bạp giang. Đòi hỏi tớ, xung bày ta chìa vật cọ đòi, đồng mấy bố bà hai bà tia chít mệt đập hùng, nâng ra chìa chân rộng bọc luôn. Và tôi bàn nơi sẽ kể đầy sọc chùm rán. Vì đẹp bỏ ra cứ chìa mà nụ đá cho chất phước luôn. Ai tớ chìa tí bóng đá nợ đợt tây. Còn bọn ta,
Pum cho chất băng bẹ nè đợt tới lại. Đôi chị ở Pum đài, đài sinh châm con, rộm đạc khuôn bàn phơ vây vây cổ bạp giang. Đâm bây tài, bà chói con. Đôi khu minh bà thân à vây bì con bên lại. Krao tài bì, bọn sẵn buông xuống, xung ở con bàn sốc châm ràng to tơ. Bà bốt xa khám ai bàn bạp dương thà. Nếu ở tay tất cả, mình vừa rẽ bà rõ chất ra để bán bố chia, sạch sọ, chim sọ. Đâm bấy bộ bà hai trong bố chết mít phù mà bọc luôn. Bố cô từng ổn nụ, chìa sát khá lạc, chìa môn trầy khá lạc, chìa bà sông khá lạc, nâng chìa rìa xa manh thô mặt ác lạc. Bố bẹo bà rõ từng ổn nụ, bán bố chìa chìa vượt co sang, nâng ca bia chết mít phù mà hốt mốc. Hai chìa bì xế, bán co sang nở ả rây dạ thù, và bà thù, tùm niêm tùm lộp rà bây ni, giang lọ tất cả. Tục ổ dương từng ổn nì, đây cứ chìa có đôi chìa bà sát ổng cô vụt, nâng bà sát xinh xinh tít. Sân tay cứ chìa sát đài mùi đó là ổ ổ chà. Để bàn sang lang bị đông thơm mò, tôi thơm. Hai có miền chà là ổng tự đòi các bạch ra chân à. Sát, là ổ bà nâng. Mưa hai, có khơi nhìn sát màn thả. Cứ chìa tiếp vị miền, than xua kia lây. Này bà ân, có say, nhàng đồ chân hậu đài. Mình thả tay mà đủ chung nôn nụ. Rư có chung nôn nên nụ tế. Sốt sân tay, tôi thua ba nâu phò bà chói ổng bì xâm bắt. Đã cứ chìa sát đây, nên vừa đã bỏ tặng ổn đủ bàn cục cục này. Bọn tài, ta mới một nụ phần mạng nhẹ tôi nó, đã thật lập cất khơn, đó bộ bẹo bỏ tặng ổn đủ. Thưa tư vinh, kê mình trông tài, bọn phía cho tài bọn nó tế, kê tham tiền bọn phái bìa cho tham tiền phong, nơi kê đồng nào tặng ổn đủ. Ô, anh đi cha lục ơi, ta nê rư đại hào tha tùng biên sát nó được xây, sát nó cái đây xung khâm ổ chết nụ. Tôi chưa dần nào có đòi, rồi hốt một tôi nâng bên đi. Vì đã bỏ ra từng ổn nụ nâu tài. Thật nực nông chất ra bỏ phụ dương từng ổn nha chân nịch. Mình ai bỏng lệch bàn. Rụp cài, ai rồi liệt bắt đầu. Rù viết cư chỉ thiết chỉ khăn. Bọn tay xâm rạp niềm. Nâng cốt tắc. Đó là ổ bỏ vò chiên khăn bà ca. Hai cỏ ổ bà hạ bánh trạc cho. Cứ nâu tài sát thật nâu chân nịch. Mình rồi lột đồ liệt bắt bóng tờ nà lại. Nâu bê đời dương. Mơ khuy bê tay cập hôn tương lai. Thưa ở dương nước bụi phí liêm tự đỏ, bố bẹ bỏ rõ tương ổn nụ. Hai dương nâng sẵn tự phân ách phí liêm. Bà sân bà dương xâm lăng mơ khơi nơ, bê tệ cập hôn, đại cử trì xâm bạc mở đọc đôn ta tương ổn nụ. Tớ bàn kê bông phán cho mở đọc mần tích mở đọc mần tích. Nụ lọ cứ tay anh ta tớ bàn kê nâng đồn lực, nâng xin nhạch xô xa. Khô bì mở nụ ạc rõ tương lai. Kào ta bì ca, mở đồn lực đỏ, cứ miên tà ca bà đa xa. Hai bà nực khơi ca ná, cứ thưa ở kê. Đào cửa hai, khăn xâm ba chân nịch. Ta mê mà nụ bằng mạng nè, để ai dụ đo nô trông chân nụ đi thơ bán. Chị ca bật, bà tu chơi dụ của phụ kê, thưa mình dụ đai. Vì bụ phụ kê trao ca, liếp dụ, sạc ca rạ, lùi cạ, mê bạch cao con, vì tu sâu rô càng. Chị chiêng xích đầy lọ. Bà tu chìa, mê nè đợt tay xinh tiết mình bên chất, rương mùi của mê nè rôn tục của bê tình nìa, khói bì xa dàng nà cả đo chọc. Bà chợ bòn, mình mà nụ bà phết này chứ lắm nè. Đặc chung ta anh ta bảo rộng nụ khăn chất thà. Rất sân bà, mình mà nụ bà phết này càng thể chân lãng. Nụ, xung cung mà nụ dương tương mùl. Chứ bà chưa nâng trâu ổn tà ra giang cha bà hà. Chị ạ chìa mần khăn lại. Đàm bù, rũ bán là sai đòi rư cao rồi bảo viên. Rất sân bà rư cao xa lạp. Đàm bù có xa lạp đài. Có bồn tay, khi mình ở nam này. Các lọc bàn khinh rư đàm bù. Đòi hót xung bày tà ca. Nước xa nhau xa tại rưu bố, nếu tại ọt trồm, không một bên cái ta bà cách bọc luôn bàn giang lọ, đôi khi mình ca rô ủ rô tùm ở bây tương ọ. Sự cái đây ní cứ bếp bán bây đồ chìa, với rạc bò rõ tương lai, để không bằng nâng lẹ bóng nơ vầy vầy cục bạp giang, đồng bây bà tiêu chết mít tập hùng. Tu chìa khi mình nạ bố xa xa. Rư, tu chìa khi mình nạ mơ khơi nhầm phí cốt bầm nai cho bọc lục dàng nà gọt đòi. Còn lục nơi ta kết không bằng bài, chìa dìm, một bên ca nghe rô bọc luôn bàn giang lọ. Xâm rạp chết mê tập phùm tương mùl. Tớ tam chăn tết. Nâng mê nè sạc ra bọc luôn. Rồi sân bà dương kết bì chà nè. Bì đàm bù. Nâng bạ xa bạ xây vinh nụ. Cứ nâng thơ ở dương mơ khơi nâu. Thiết bì giang xung khăn xung khăn. Nụ cứ nẹ bâng. Nâng nẹ đào trọc bàn kê bâng. Đào bà cô tiếng bì bạp hết nê. Trâu ru nâu. Đôi bâng ở xa khi tư vinh tư mô. Bạ xa bạ xây tương lai. Ai cứ ru nâu bàn. Đôi hai ai chung lại đàm bố thì bật vinh. Ai bông bay khá luôn bàn.
có ở sai đói bà sai bà sai tương lai nó phong đài. Đối chứ này, nẹ bưng, nâng nẹ đào trọng bàn kê bưng nó, cứ mình sẽ đã xâm khăn đôi khỉa. Mịt đá bài đà, cứ chế ti bưng đo xâm khăn rồi bỏ bột thị đà. Rồi mịt đá bài đà, bàn oi nơi chư vật, chân châm thai đã xa, nâng ô bà thông sóc rốt bạp giang tương ọ. Hai nụ bế đà, mịt đá bài đà chả tớ, gọt có trời ca, ti bưng côn côn vinh phong đài. Nẹ miên ông nạch, cứ chế ti bưng bùm nẹ, rồi bỏ nẹ khá miên ông nạch. Đôi chiếc sạch, môn trầy tốt thùng, tại anh ta chế ti bưng rồi bỏ riêng nửa cọp bằng cọp. Hai chiếc sạch, nâng môn trầy tương ổn nụ, có trâu bưng bẹp rồi chế nửa riêng, vinh phong đài. Rồi sân bà riêng mình quam bìa, phán đầy mình trô. Ta nâng miên chiếc sạch, miên môn trầy mộc bì ná. Nụ bìa, nâng chô tục nông khá liêng mùa thả. Sạch sao riêng, khá miên nô cô, cứ khá miên riêng, khá miên rốt nâng anh. Hai ti bằng phốt tơ, mình dư mình chắp, nâng trời vì ní ổn trà chạy chì mình khăn lại. Nẹ miên trọp xâm mắt sẽ đục xa đôi chì ốc nhà, sạch thầy, cứ hạp ở đây. Cứ chì ti bằng rồi bỏ nẹ sạch xoay, nẹ sạch ổn khuyên tương lai. Đôi bồm anu kru, bồm chui, bồm ốp thông. Đôi mây ở khí miên ổn kết, bàn rô riêng miên chì vật chì bà. Mình mên miên trọp xâm mắt hai, có cơ ướt của tôm, ổng nuột, con cái nô tế. Miên nẹ khá, mình trông ta mình bàn chui ta bần nô tế. Bài chỉ bà lại kịp xong cột, cấp kênh chung nânh, rưu bà mát ca tiên, mưa nghì, mưa thọc tham tiết phong. Nước nông phía xa bà Phúc Sá Sá, lúc hạ bà cô bà phết này thả, chứ bà cô lạ sọc bà rò, chứ bà cô lạ bìl. Hai chung nay ai phá lâu đại bụi kê đào, cứ chứ phá lâu ạ bài, phá lâu vị ní ổn trái. Kê mở đó, xong bát bà tệ cập hôn bà thô, tu chỉ có sang lang lọ, nâng miên ổn lại bà ná. Bởi khi mình đã chui thay đã xa cả bị bần to một tí. Nụ cho bà chìa nâng trâu vì ní ổn tà ra chìa chìa mình khăn lại. Đốt ní, tớp xâm bát vào bà thùa. Chỉ kê mọt đó rồi bọc mai. Để bục biệt bà rốt bán bần xo tục mốt. Bật chìa trâu cả chăm bạch. Nâng mà nụ chùm nguồn cõi cục chùm nguồn. Đâm mây chui khí ní mưu thay đã xa cả bị bần to. Nẹ tì bưng. Nâng nẹ đá trâu bán kê bưng. Cứ mình sẽ rạ xâm khăn đôi khí ní. Đôi chì này xô vì bố bẹp bà rõ thằng lai hai nút. Xô mì ta nôm khá nìa chúi thay đại xa kè bìa. Kê mọt đọa thằng ổ nô rô bò lục. Ôi bàn lọ, nâng thật thê quân vuông tơ phong. Tục thà, chì kè tọp quân cho bố lục vinh. Nì chìa kè ta nhu ta thua mua đầm minh ẩm lầy. Kà thay mạnh bàn rô bò mạng nô sạch chín. Tực đầy, bê chờ, kì rì bò bò ta, tuân lê xa mọt. Bàng bà sát đò lọ vi chất. Nâng bà bà thua, ra dạ thua. Tùm niêm tùm lo bà bê ni tương lai. Cứ chì kê đồng nàl. Đò mình đồng lai cắt thai mạng bàn. Đà côn khmai cực chùm nuôn. Trâu thai đã xa kà bì ôi bàn lọ. Tụ bê chì trâu lạc bòng chì vật cọ đòi. Bì prù, phà sân bà chìa đồn lì hai nút. Tụ chì dương nô miên chì vật chì vật. Ta nâng miên bà giói ở vầy tớ. Đủ chì này, bà tiết chìa trâu tờ rừng môn. Sa mát thô mà chìa tương lai trâu ta thật thê công ngung. Bê tê cập hôn tương lai. Rồi ta tựa ba nửa ca mưa thai đã xa, ca bìa. Bà bà thô, à ra dạ thô, bà bê ní đó là ô phô phong tương lai. Rồi ta tựa ba nửa ca của rô bà đạp bạch, giang chọc chuồn. Ní mình mên chì ca bằng khách bằng khom tê. Có bọn tay vì, cứ chìa kết ta bà kích, nâng chì ca tựa khô trâu, rô bà mô nô cực nìa. Nước nông niêm dương chì nợ chùm nôn cỏi. Bố, cứ chìa tia dít, nây mọt đọt tương ổn nì. Trong ta đam bô mỗi đam, cứ thua ở trong xung lăng mơ khơi nơi thôn mẹ dàng tràn tờ hai. Bất chí ở cha nè. Đàm bố nâng đàm chưa đợt tay xinh tiết con mình khóc nhé đài. Sốt sân ta chỉ thôn mà chết mùi. Đẹp đò phá bà cho tờ đò mà nụ. Hai đàm chơi tương ổn nụ. Mình đài tiêm tiêu vây. Xung bay tờ tất tuốt. Bi mà nụ tờ vinh lại. Đốt ní. Ta đàm chơi tương ổn nụ. Cái ai hào tha chi vừa đẹp rõ tờ bán đài tế. Vậy bà đàm chơi khá miên vị nhiên. Ta đàm chơi miên chơi vận. Phần lớp này còn chưa đồng bồn bán đau lãng bằng tốt mô có thông thuận. Miên ca bị vuốt, nâng miên chỉ vật ru nâu. Hai quả trâu sạc bắt bóng từ vinh, tam lệ cả nạ thô mà chết. Tại, đang bị ca rô hốt đau sạc. Rô có chết từng ổn nút, đau phò lợi mà nô rô hốt. Trong này ai bụ mà nô vinh. Miên đá bán xuôi luôn anh đá tế thả. Ta thật lập bán lúc đầy, đám mọn đô, nơi còn chờ, lượt bỏ tập bí này bán bằng mạng đám hai. Rư con nửa lợi bát đầy tầng thư phê rô bóng mà nô. Cứ miên tài. Đàm nấu xin em thà chứ khi tất co.
Bồ cư chì khi ta có bà rơi chờ, chì khi ta có bóng phái nếu thôn thiên thông mà chết. Đại chì chì vật bọc luôn. Bà đồ chân mẹn, mà nụ tăng ổn nụ, có một khó ấy ổng bì côn ạ cả tăng nhu tương lai đà. Cả trình mộc bì ổ bụng mặt đài. Rù nó đời xa ta ổ bụng mặt đài. Cả bồn tay ba chì, xâm lập ổ bụng mặt đài rồi bọc luôn đối với nụ đài. Xong cùng Prey Arang cứ chứ Prey thông mà chết. Prey Arang mình mang chứ Prey rồi hào thang nụ tế. Vì bố kào bí rô của chết nói mình sát tốt thông cổ bộ phết rô ả sài nâu. Vậy đã phá chân này tiết nụ cứ mình mang mình tới sát nụ tế. Qua cứ chứ Prey mùi đã mình mở nụ nâu rô nâu ả sài phong đài. Cứ ả sài phòl nâng ả nụ phòl Prey chờ nụ. ប្រសិនបើប្រេឈើទាំងអស់នោះត្រូវបានបាត់បង់ពពួកសត្វក៏នឹងគ្មានជំរកដើម្បីនឹងជ្រកនៅអាស្រ័យហើយឯពពួកមនុស្សវិញក៏នឹងត្រូវដាច់ពោះស្លាប់ដែរពីព្រោះថាជីវភាពរបស់ពួកគេត្រូវពឹងផ្អែកទាំងស្រុងទៅលើប្រេឈើនោះដូច្នេះហើយប្រេអរ៉ែងគឺជាប្រេជីវិតដោយពិតប្រាកដអត់ប្រកែកទៅបានខ្ញុំបានចំណាយពេលដើរហួរអំពីទីនោះទៀត ពីព្រោះទឹកខ្ញុំចង់ដឹងឲ្យបានច្បាស់អំពីសម្បត្តិធនធានធម្មជាតិមួយដ៏ចម្លែកចម្លែកទាំងអស់នោះខ្ញុំបន្តដំណើរទៅតាមផ្លូវលំតូចៗដែលមានស្មៅនិងដើមឈើតូចធំដុះនៅអមសងខាងផ្លូវនេះជាផ្លូវដើរអ្នកស្រុកអ្នកភូមិទាំងឡាយតែងតែចេញចូលជារៀងរាល់ថ្ងៃដើម្បីប្រមូលនៅផល្លានុផលហើយនៅចំហៀងចំហៀងនោះមានស្នាមដានជើងសត្វដើរកាត់ទៅមករកចំណីដូចជាដំរីខ្លារមាំងឆ្លូ đàn chạy đầm. នៅពេលមើលឃើញដានជើងសត្វទាំងអស់នោះធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹកស្រមៃទៅដល់សកម្មភាពរបស់ពួកវាពពួកសត្វទាំងអស់នោះមានសភាពនិងលក្ខណៈមួយខុសប្លែកប្លែកពីគ្នាសត្វខ្លាធំសត្វខ្លាតូចខ្លាដើរខ្លាវាខ្លាលូនឯសត្វខ្លាក៏ហិចហើរនៅលើអាកាសហើយសត្វខ្លាទៀតអាស្រ័យនៅក្នុងទឹកក្រុមសត្វខ្លាស្លូត បរិភោគតែស្មៅចំណែកឯក្រុមសត្វខ្លាទៀតសាហាវខូខើហើយបរិភោគតែសាច់ភាពខុសគ្នានេះធ្វើឲ្យពួកគេមានលក្ខណៈរស់នៅខុសៗគ្នាហើយអាយអាវុធដែលពួកគេប្រើក៏ខុសពីគ្នាដែរដូចជាខ្លាមានកញ្ចក់និងចង្កូមដំរីមានភ្លុកនិងប្រម៉ោយពស់មានពឹសដ៏សាហាវហើយសត្វខ្លាទៀតមានស្លាបមានចំពុះដោយហោតទៅសូម្បីតែដើមឈើ ក៏វាមានគ្រឿងការពាររបស់វាដែរដូចជាឈើខ្លះមានបន្លាមានមែកមានផ្កាសម្រាប់ការពារខ្លួនរបស់វាជាដើមគិតមកដល់ត្រង់ចំណុចនេះធ្វើឲ្យខ្ញុំគិតដល់ធម្មពលគឺប្រៀបធៀបជីវិតរបស់សត្វទាំងអស់នោះនៅក្នុងទម្រង់មួយនៃជីវិតរស់នៅរបស់មនុស្សយើងពពួកសត្វមួយចំនួនដែលស៊ីស្មៅដែលត្រាច់ចរចរិតទៅកាន់ទីផ្សេងៗដើម្បីស្វែងរកនៅអាហាររបស់ខ្លួន គឺស្វែងរកដោយសមាជជីវៈគ្មានការបៀតបៀនសត្វផ្សេងទៀតឡើយធ្វើដំណើរចេញពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយផ្សេងទៀតទាំងវងទាំងវងដោយមានមេវងនាំមុខទៅផងមើលទៅប្រៀបបីដូចជាកងទ័ពសង្គ្រាមយ៉ាងដូច្នោះឯងផ្ទុយពីសត្វដែលបរិភោគស្មៅមានសត្វមួយចំនួនបរិភោគសាច់ដូចជាពពួកខ្លាក្រពើចចកជាដើមពួកវាតែងចាំក្លោមរំពេ ចាប់ពពួកសត្វមរឹកគីមរឹកគីទាំងឡាយមកធ្វើជាអាហារដោយគ្មានក្រែងរអាអ្វីឡើយក្រៅតែពីមិនអាចជួយអ្វីគ្នាបានពពួកសត្វមរឹកទាំងអស់នោះបានត្រឹមតែឈរសម្លឹងមើលគ្នាយ៉ាងខ្លោចចិត្តនៅក្នុងគណៈពេលដែលសត្វដែលស៊ីសាច់ជាអាហារទាំងអស់នោះចាប់គ្នានៅក្នុងវងរបស់ខ្លួនដើម្បីធ្វើជាចំណីអាហារហើយពួកគេគ្មានជម្រើសដទៃផ្សេងទៀតទេក្រៅតែពីការទ្រាំរស់នៅនៅក្នុងស្ថានភាពមួយបែបនេះតទៅមុខទៀត រស់នៅលើគោករត់ជួបខ្លាចុះទឹកកាលណាក្រពើចាប់ស្ទាក់
Xong tôi còn nứt cất khơi mình chết. Hát ở vầy cảm đã tuần cảm lại nà. Rư mùi cắt mốc xâm rạp kê cháy. Áo chú bạp lô cây hát ở vầy rứt cha. Rư khó nhóm khó ở vầy xôm xa đầy với cha. Mình xóm bờ thà chặt ở đứa chân này. Vì khi mình ở vầy phát nụ tê. Trong phút bộ phụ sát đầy khi mình ổng nạc. Hai tay anh tài tôi tu rung khô nông khả nạ bê đà. Cùng sát mình ổng nạc. Tại anh ta mình bị bệnh chương trình này. Rồi thôi mà chết, bạn bằng cách mốc dần này. Hai thôi mà chết, con mình chưa với đợt tay xe anh tiết. Cảm ơn ta bị tục. Cứ ạ của xoay bị bạc, nâng xung một tờ giác. Đã chỉ hát nóm ở ạ của xoay bị bạc thằng ngon hữu bàn cách làng. Trong buộc bộ phụ sát, cứ mình cả rô nâu bạp này. Trong này ai phụ mà nô dân vinh của mình cả rô nâu, khó khăn niệm bị phụ sát. Phụ mà nô, mình bằng nhà lơ sát. Vẫn ta phụ sát bảo phụ mà nô. Rồi bắt nơi ẩm bớt đôi chiếc sát. Đói bỏ bóng nơi bằng nhà rồi bỏ luôn nơi khốn nông phiếp chiếc mà nụ cho nụ. Nụ, mà nụ có mình có ấy ẩm bí và phụ sát đang ở nụ đá. Nơi khốn nông bà bốt đất sát nà. Bà bốt chiếc mà cha trông bàn xâm đành. Bà anh chạch mà nụ tôi chỉ bàm bà phết cường. Có, mà nụ bạch. Khó, mà nụ đê rì chàn. Có, mà nụ nô rụ. Khó, mà nụ. Ngô, mà nụ tê vật đà. Mà nụ tiền bàm bà phết này, mình lạc nạ. Nên cả rụt bà tơ, khó phái phái bì khả nhiệt đôi to tờ này. Có, mà nụ bạch. Cứ chứ mà nụ, đầy mình cái đây là mốp lốp luôn. Mưa khơi anh trọc xâm bạch, mì bạch. Chỉ rõ bò xâm khăn chiên con thù. Bà côi bà phết này, ta anh bà có bà bò tốt cho rất. Bà phết tay ở bà chân mục. Đầm mây thật phó châm nânh, kì mình cất ở vầy tương ọ. Tù chi nạ đọt tây, rong tức phân hẹp. Nạ đọt tây sát dung, rư có, nạ đọt tây. Kê rong tục bê tình yêu dàng nà cả đòi. Khó, mà nụ sạch đê rạch chàn. Cứ chưa mà nụ rủ mơ cun. Chưa mà nụ ạ vật chê. Chưa thức mơ lật xa xa nà. Mình đăng cun miệt đà bây đà. Mình đăng cun bà rốt tà nạ trai. Mình đăng cun nạ đỏ tây nà. Để thật lập bàn sang lò mốc đòi khuôn. Đâm bây à hà. Đâm bây trộp. Liệp dù sạc ca rạng nâng ông nạch. Hiết mông biên chung bùa nẹ miên cun tận ngọt nụ. Côn khá là. Hiện lực đầy, vì ở phương bà đai khuôn anh. Đang đầy quát cứ chơi nợ miên quân. Thôi bàn bằng cạt, trên châm đã xa. Nợ khá là, hiện hà một chê năng lực đầy vì từ lửa bà xong. Xung bây từ lũ chơi nợ bù. Thôi trông nợ quân, miên tung chơi bà đai ả rò hòn nợ lực luôn chẳng nào có đói. Lưu bình ní, xung bây vuốt, có kê hiện năng bằng phần cho phong đầy. Cô, mà nụ nụ rụ. Cứ chơi mà nụ cách xa hào khô khâu dung khôn ông. Vừa ở vầy, chán bà cầm lăng, cầm hăng, ẩm nạch, một cổ rộp xung cót lươn ở đất tây. Đói áng luôn miên ẩm nạch, miên dù sắc, miên ả vốt nơ khốn ông đầy. Khâu tố ấy có bánh cùng riêng xâm lập. Đói khi miên krai nhỏ ra chạy bạp mê tra vầy tăng ọ. Khô, mà nụ. Cứ chư mà nụ, đầy miên sơ là thô nơ khốn ông khốn. Rùa nơ khốn ông xung cung miên kai cổ rộp chạy bạp ruột, chạy bạp xa xa nà. Hai, chê viên trên nách nơ ẩm bơ nà. Đại rụt bất tớ đầm bấy biết biên nạ đợt tây. Chị nạ miên bà nhà. Chị mà nụ bất bật gọt. Hai chị bì xách. Chị viên ba nụ phiếp chị mà nụ bây khẳng lờ nụ. Ngô. Mà nụ sạch tê vật đà. Cứ chị mà nụ đại miên con nụ thô của phong phố. Miên chị vật rù nâu là ọ bà xa. Miên hệ rệ. Rư có khám hát bạm. Nâng ọ tập bạc. Miên này thả khá lạch bạm. Tu chìa thơ ở vầy. Cất ở vầy. Có thơ, có kết tờ rương lọ, rương minh bà giói. Mình mẹ đâm bay tờ khuôn nụ tê. Cứ đâm bay mà nụ tương lai tu tơ phong đài. Bà côl bà phết ni cứ chữ bà côl chôn kủa phu. Lúc ta nghĩ ra xa nơi bông bị hiệu thọ buôn bà ca chân nịch. Chôn phu sắp xa tu tơ, đòi mình rương mục. Rương chết xa bố xung bồl, krong, rư có bạ phụ ở vầy lai. Tu giang đô chi bà xa mà xa bốt chi mà chạc. Rồi ông trung bàm bà nơi chi vật bò trung, đâm bay mà nụ, nâng tê vật đá tương lai. Xung bây nẹ đã tăng luôn. Chỉ sẽ trâu được bỏ bỏ ông có đói. Có tay anh ta từ tuổi bà nơi cả anh của bí bỏ ông vấn đề. Mà nụ nâng sát. Cứ chưa xâm bắt thôi mà chết đôi khi nha. Vẫn ta mà nụ mình đôi sát. Bởi mà nụ. Ai bà ca dội đồng được bỏ luôn. Bạn là ở trường sát. Xung cung mà nụ. Cứ khô bí xung cung sát. Bởi mà nụ. Mình ổ đông có thể khu phung khu. Mình mà nè sạc. Mình bà nhà. Cất rộng hạt phó bán bên trong ngày. Một nâng thư vừa ở vầy có tài anh ta thật lăng thay bằng tốt mốc.
tớ bà nụ vốn. Tại lúc nợ bà tương lai, lúc bàn bố tục mộc thà. Mình tại sắp bà rõ tại bà nọ, đã thua được chân này tớ bàn. À sắp bà rõ, thua mình cất bàn lại. Cất một đo trong dòng đất này, càng tại thua ở chung bàn vô cho bà vì sống cung sát nâng sống cung mà nụ. Chúng chưa dìm sạc xa, riêng thiếp cho vật bò sát nụ không bây, mộc nâng cho vật bò mà nụ nâu không sọc. Nụ phiếp khó khăn nha, nâng phiếp đôi khăn nha mùa chung nôn. Sát biết biến khăn nha đâm bay à hà, có đoàn tài ru một ngày. Đôi bà ạ bụt nơi chọp nâng khu rộng bò về. Đôi chiếc là bà cửa chọt nâng chung công. Bùa bà bự, đâm rây, bà bà mòi. Ai cô cửa bay rô mêng rô mê, bà xin anh chạy đám. Rụ phiếp này cả biết biến khăn nha, mình tùm hôn tách tuôn, tam lạc nạ thô mà chiếc rộng bò về. Tại bà, biết mộng mà nụ vinh. Cứ khó khăn nha, sư ta tăng sông ổng bí sẵn. Mà nụ, mình mến cất trong tay à hạ bò được phô ta bằng nó tế. Kê cất đó trọp xong bạch, liếp, dù, xa xa, phiếp hư hà, lôi chai, nâng phiếp xong bố xa bài hô phụng đàn. Ở bây cực giang cư, đã mấy bằng bánh nơ kê lạc tăng à hạ ta bằng nó. Hai nụ bê đã kê chong à khiếp chế bán khăn nha vinh. Cứ kê bà sạch tệ bà nhà đã mấy bằng phán khăn nha. Đồ chì cường bà hà mua trong nôn, miên cầm bật, thân nô, xa đào lùng bền chất đào. Còn ông xa mai tùm nơi bà căm này, kế bàn bà lật cầm phường, gọc bài, nâng cừng tù đợt tê cho chàng xe tít, đã là ai xâm lạp khả nế bàn, rộp bồn, rộp xan liên nè, trông tà, mùi rộp bạch này tè bà nọc. Mà nụ bàn bà nhà rộp bọc luôn nằm bấy biết biên khả nế, chàng cai xa hào, khô khâu, chiên sát nơi khả nông bây, rộp xan liên đào tít. Mình trông tà bà nâng tê, nơi khả nông xung cung mà nụ, can tà ạc vụ kế bàn bà có lợi bạch bọc bằng chọt, cập kênh, xì xâm nộp xúc bàn khả nê, xâm lạp khả nê, nâng chi chuồn bóng pin rùm lúc sật xe rây phiêu khả nê, giang cú ở khỏi bà xa tham tiết phong. Nẹ cọc sọt ọt khả liên, ta anh ta trọc bàn kê thơ bạp, mươi nghi, bà mạt ca tiên. Hai ta anh ta, tôi tuôn khô ta rổ hốt. Còn ông khả nạ phê đà nẹ miên, nẹ đà miên ôm nay miên trọc xâm mạt sọt đông, chi mà nụ ọc rọc. Có phôn ta, bà chỉ mình chỉ vật ruột nơi mùi thay thân rung rương. Hai tờ tùa trâu ta rồi hốt tờ vinh. Ta ở nơi rư, đã là hai tha xung cung. Xung cung mà nụ, đã có bộ chương sát nụ. Nẹ mình ẩm này, ta anh tờ mình trở rật uốn, cổ ớt cổ tôm, bà căn bạc bụ, cù con, cổ xa nệ dung. Trong tờ nà mộc nà, có ta anh tờ trong ở kê cổ rụp cao khai, bộ chương luôn. Bà nẹ nà mình sẽ đạp bóng cộp, mình cổ rụp tam kê nụ tế. Kê nâng biết biên bậc cô nụ. Vì bố kê dô thà, cư chì kà dụt được thô ná đài bố kê kà nô nông tổ cố là ai phía chung. Hai tổ tố bà nơ bà lai bà kà, giang đồ chân này. Bất chứ cô ở khách nè, chung bố nợ miên ẩm nai tương lai đà. Chưa dìm bóng plan dọc chì vật nợ đất tây, mộc thù chì kà mẹ bà thô nô nông kà, bà rơ nô có lập bạch xinh xinh. Bóng vai ẩm nai ở rô mùi, mộc chì ẩm nai bà thô luôn. Hai dọc chì vật rô bò nô đất tây xinh tiết mộc lên sách, đô chì chì vật rô bò sạch thiệt tư vấn. Chì vật cư, mình nằm lại khăn nè. Mình đã bệnh đại thường bí rụ. Bạn rung khí bóng cát mốc. Bạn tốt mốc chân châm. Tùm rộm tại nâng bàn thông thuật. Trâu cho lòng cắt cao lùm bạc sọc cực bạp chàng. Mình dàng nguyên tiết nực nông bạp bốt xa xa nà. Cá đại bàn mọc cát phương chìm nụ nì. Cứ chì kè cỏ bóng phân. Rù trâu bằng ả sài từ lỡ bốn cổ xa. Bà khám mình bốn cổ xa cực cồn tế. Có mình ai đang mọc cát từ chìm nụ t cứ chung mua tha chỉ cả sang nợ bà bà càng mùi giang trái lên. Bộ cùl, cả bà priếp thiếp chỉ vật bọc luôn, nâng chỉ vật sạch ở tây xe anh tiết. Hai mình có bấy biết biên, mình cù có bấy nâng xung lạp lại. Tam theo sản lại bởi chìa bởi bốt ở xa xa nè. Bốt đề ca đạp rồi ông trông ban xâm đánh cứ chìa bà đệ bà tiên mùi đạo đông. Xâm rạp nụ, dốt mốc án vốn. Đầm mây xoay rốt, xích đầy sốc chùm rán. Mẹ kẹ, mình ông bàm bày, สมาธิปัญญาปรุงวิหิทัวมินบุญประกาเมตตาการณามุตตาอุเปขาหนึ่งตุสปฏิจทัวมินดับมินสัลจดามนุคือเจอคนทัวมูระบอนเด็กนวมปนตายคนทัวตั้งอ่อนนี้เกย์ผมโซยกมกปลาลาปิโปรเกยุลขึ้นแถวเวจีปะเดปตีขาดบองเจียปะเดปตีดาลห้ามโคตรนกาบานลีบบานยูบานโซซาหนึ่งตรบสมบัติทั้งหลายกาบากระดูกชนัยปุกเกอกระนอมคณีสไปงโรคเนื้อเลียบยูสการะนึกนองเปล่าอักระเปล่าเงินกระปนตายสมได้เนื้อชาละข้าวมวยเชี่ยมดูละอ่อนนึกนองที่ซาเทอร์เน็ต
đầm bầy bằng hai mà hai chân thà luôn cứ chìm đồ lọ bật bật gọn quân thơ cứ chìm lâu bó rớt nâng bất chìa nó mộng nơ nơ sẽ đầy sụp chùm ràn mùa giang bật bật gọn khó phí ẩm bươi ở cọ đầy nô mộng nơ tục tù tay mà giang tay bật nộ liếp dù sẽ cà rạc đại cát mộc phí ẩm bươi lọ rùm mê thật nơ ban dù ông vang hai mình khăn cổ ốp bánh trạc cho ai ẩm bươi ở cọ và tụ bây chìm miền liếp miền dù bánh đa sạc ôm mộc chùm mùi cọ đôi có mình thật thế đây nâng trời vì nị ơn trai nực lòng thay na mùi chạy chìa mình khen cả đà thư ở phụ kê xa ạ cọ đâm mây liếp dù nâng sạc rạy nó chân nút cứ mình mên bùa bà lạy tay bình lai cả ta ẩm bì ạ bà chìa ta bà nó miền ạ bà chìa tư bà nô cất khó nì dì khó nâng thư khó công chát ạ bà chìa bàn lên miền lô phê tô sạc mô hạ lên bà thân à lên trong bàn lên crowd lên khăn lên trong ạ khiếp chế bạc nê tư vân tâm mơ bê nụ chất rộ bỏ kê nâng sốc ngọc hay prom anu kru sân đo chú vật nê ai tiết sàn nê đọt tây tốt bê đô chí sát như rộ bọc luôn trong nê ai nhai đại cử chế mê kê đại bà bút chế mê chá trung bàn bằng rin xong đô chế bút phía sát đại trung bàn tra sân đài tục mọc thà át tân năng ô bà măng cắt phà nê hê nê dạ nghĩa khít tới gì bộ cổ cao thư luôn ai tới chỉ ổ bộ mà hai mình có bay biết biên mình có bay xâm lạp sát đất tây lai trăng phải khôn mình tính chúng mang đa phật nơi bề độ bỏ mùi hai bàn tay bật ra khơi tức tầng mùi đỏ thông đầm miên tức thay dùng mưa khơi đỏ bạc đầy nước nông tầng nu miên tây tôi thông chan bờ phết hạ hà cho làng cho làng nẹp bờ mong tương lai cùng bông tai cho nơi lưu tụng giang xiêm ngắn đại căn sầm nành giang bông bờ chặt chỉ mùi nâng cao phần này rung bay chân anh xung lưng rộp mưa trời tương lai đẹp chi diêm lang mộc dược cho nửa lửa tật trong màn ông cười xâm rạng nửa tiên nụ bình tĩnh rù nơi hót chỉ muốn nâng đồng nào cho lòng cắt bề rộp bó tay co sợ bài chân nâng bát nơi hót từ vấn đai nửa bếp ban tia sân à tức tưng nâng xâm rõ thông một chiếc nê mốt tưng đào lùm o tốt đói đám chưa thông thông trong miên ca chạp ở rộng chẳng khăng trong buôn nơi ôm tụng mùi cu đào cùng buông ôm lên nửa nông tức tưng nụ rồi bị bật mồ hôi trái bàn xóm cú hái vụ kê nôm khả nê chương lên cầm sàn giang sợ bài rị rị chlai chlong rô khả nê tu khá bàn phía dìm đặc nợ đồng nào vì kháng trái mùi tờ khăn trái nê hai khá tiết đặc bì trái nê mô khăn trái ai vinh chúng chạy tay ông quý bì chà rà nà bì tức hai nâng tụ đòi mần ọ chật chúng bùa ca tùm nợ tùm nôm khả nê nâng bì xa rạp rô gió nê rập bò thường bì nê chỉ thiệt sống khăn mũi nơi khăn nông thiệt đăng buôn nơi khăn ca chùa trô trông chùa vật bông nụ tất thơ ở tụ ổn đạt làm hai tất có ai nâng bình lệch tụ ở lệch cho tụ bệnh bán đôi khỉa đá viết đồ chỉ tất đã thơ ở mạng nụ miên chùa vật hai tất có ai xâm lạp mạng nụ dương bán đôi khỉa nơi khăn nông rộ bò sát cứ mình mong cóp tự đòi rộ bò mạng sát nơi khăn nông phiếp lò có mình mong cóp tự đòi phiếp mạng lò nơi khăn ông phép dự tử thua, cứ mình bằng cóp tại đòi phép, ạ dự tử thua. Rồi bỏ nơi khăn ông lúc này, vì thật nơi chú cú chú mùi nâng khăn nê chân nịch. Đôi chìa sẽ đầy sốc, chú cú chú mùi nâng sẽ đầy tục chú đàm. Tức, đã thật nơi khăn ông tí cấp bố, ta nhu hô cho tôi càng tí tiệm. Tức bệnh, tức sân, ta nhu hô tôi càng tuần lê. Hai tức tương ổn nụ, nâng hô cho tôi khăn ông xa mốt, nơi khăn ông đồng nạ cao trong cỏi. Tức xuống bay từ vì hô trên bì cần lại mùi hai hô từ căn cần lại mùi xin tiết cỏ đôi tại tức cứ tay anh ta thật nó có nông khăn này chẳng
bà không miên trăng tất không miên tin đâu miên trăng tự miên tức đôi chia tức tầng tức tuần lê tức sâm mút sốt ta miên trăng sâm rạp tụ ri ai chỉ vật bom nô bên có miên sập hiệp đôi khi như giang anh chẳng đài vô cứ chỉ vật chạm bài trâu thì miên trăng sâm rạp tụ cà pia bà mình đôi chân ô tê chỉ vật nâng lo là hai pia viên pia cà chạy chìa mình khang trăng bị bán đôi chia con đồ thô rồi bom nô nô đài khi miên con đồ thô cứ bị bay đôi chia tức đài khi miên trăng tức khi miên trăng nâng hồ là ho là hai khi miên tí bên chọc mà nô khi miên trăng cứ con đồ thô cứ chỉ mà nô đài rụt bật ổng bơ ạc rõ biết biên nệ ai tiếp đòi áng ổng nạc áng dư sạc mì bạ chạy đào tức khi miên trăng nâng khai tớ chia tức sở trâu mùi bì bố ai tớ bông phai tiết xong bài bông phai đầm nằm xong lạp mà nô ai mà nô khi miên con đồ thô còn nâng khai tớ chi mà nô sẽ trở đổi kia đài bố chi mà nụ ạc rõ khi miên con thô nơi khổ nông luôn tu đã là ai chung lòng mà nụ bị trái mặt hàng tớ trái mặt hàng tiết tớ ban có trở ác sai nơi tức để miên trăng xâm rạp tốt xâm rạp ca bìa bị bệnh đôi chia chỉ vật mùi đã thua đồng nào nơi khổ nông vọt ở sông xa này tu đã thua đồng nào tớ căn cố đào cứ trở ca tiếng tức phong tiếng trăng phong ai chỉ vật bỏ mà nụ vinh cư bạn ai trâu ca ta liếp dù sạc ra đôi phép kết ẩm bì của nó thua tập bàn lại rù rộp bò thường bì ní chứ cù nâng khá nì ta tu chẳng nè của nó thua nơi ta chỉ rộp bò mùi đạp rồi xa chiêng rù của nó thua chỉ đầm lại này kết tư dù đã thật nâng nông lúc ní mình chạy bát bòng rư cơ sạp xôn xoa lại nụ đạp chìa dìm sạp nhờ kết tư dù nâng nông plo ạc rộ sạp nhờ liếp sạc ra nâng nông ti ngân sạp nhờ lùi cạn miêu prạ nâng nông plo tư chân chỉ vật bỏ kế nâng thật lại cho tôi không bảo ổn trả chạy chìa mình khăn. Rù thà, ổng bơ ạc rõ tầng ổ đã cắt mọc ổng bì sẽ cầm phía rồi bỏ bụ kế nâng bóng plan luôn bụ kế vinh. Vì mình khó vầy ổng bì trẻ đã cắt lang mọc ổng bì đạch hai xì nợ đạch nụ bình tế. Đó chong tia sản ở bàn căn đạch bà nơi thôn thiên thông mà chết tầng ổ nụ chung cơ sống ăn ở nhà mà cha tụ chùm lòng đâm mây xa lòng tầng căn trai nì. Xong đây rùa rìa địa tiện nâng phá ám là hàm chanh bì mọt mà cha tu từng bì nè đài chế phẹt rìa nâng xóa mây. Vụ kế bàn xua nôm khu nhóm nâu xong nua mua chung nuôn đòi phía bì rìa. Hai khu nhóm có bàn phá đo nâng xin nàm nhìn nhìn tòp tòa lập tòa vinh chứ mùa nâng chung lái đòi xóa mò bì chân. Nói bì khu nhóm phá đàm xua xong nua tòa vinh tiếng bì nè bà đầy bà bùn bàn phía dìm chá lai giang rùa rìa mà đòi mà nè. Vụ kế bàn thì bà rộp giang chán bì xong bạc thôn thiên thông mà chết đã mình được nông đồng bọn bởi ả rành. Hãy chế bí xế, cứ đều rộp ẩm bí chư phía bố nâu rộp bộ kê. Đã trâu rô nâu bằng ả sài, sơ tay tăng sông chung phù bởi mùi nì. Nếu bê phìm nụ, bộ kê mình tức mục của bài tư chí sở bôn tư vinh. Nước nông cần nạp bê mùi đá nị dì tất đó ả nà cốt rộp bởi ả rành. Khi chung chư dìm xúc bần tham ẩm bí bà nhà hà tăng ổn nụ. Tiếp thua ở khi chung đăng thà, bởi ả rành, công phung tư rông nơi phá dân trái mùi tam đại dựa tư sở đầy áp bí vốn. Cứ chỉ cái áp bí vốn mùi, đà rồi chơi chút nơi khăn đồng bán nụ, khi mình ở nà mà nè, xung bây ta mà nè chóng bán nụ tê. Rùi vì, chỉ cái áp bí vốn mùi, đà đọc đồ mộc vinh nơi các bóng plan xong bát kê đồng nà, nây thuần thiên thông mà chết. Rồi sân bà tì nè, tạo bán kê áp bí vốn mê nụ. Tắc đà nơi khăn đồng stân, còn nâng khai tơ chê tức phân hết, đà là hồ khăn bê sạ. Ai stân, nâng miên niêm thơm mây thà, chỉ stân tức phân hết chạy chìa mình khăn lại. Trâm tay mùi sợ bạc bẩn nô, tụ bàn nôm khu chung cho lòng tự đo trái nhí. Hai tí ní, có bàn khai tờ chỉ trái ai mùi sợ bạc khu chung bình bạc đòn. Mà cha tụ, bàn phát đàm vị riêng lăng vinh, nước bếp để bàn nôm khu chung mộng đòi trăng hai trâu liếc nì. Chúc màn phía dư mà rộng lục đồ chạy nó có rõm đàm chơi bạc xa, nâng tiếng thơm hóa đà, sợ bạc ổng cùi lùm hai cài. Nông cụ bẩm nôn mùi, đe xa nà ca thô mà chết chìa bẩn tò. Bất chứ mình ẩm lại mùi mà hà xa mên. Mình ẩm lại chương mê bây tử tiên. Chúng mong côi tia xa nà mình chạy nơi xâm bát thô mà chết ngon nụ. Tức tưng, bây bây đồ chơi tức khám mùi để chúng chú lụ xa xây mình chơi ọ. Càng tài cực, càng tài thua ở chúng mươi khơi. Cứ càng tài, mươi khơi ẩm bì con ẩm lại nơi xâm bát thô mà chết đó mà hà xa nê. Cất tơ, vì sơ tài cực giang để mình nực nông bây nê.
hay mua chấm nôn này sạt nâng rô cơ chết. Cứ sọt sân ta chi prophet cùng rõ đá trọc bàn sơ con lô thay đã xa ca bì nâng sao chư rô rôm từng miền cá bỏ rõm hay bùi bì cá bạch bóng. Thôn thiên ra nơ khăn ông đầy rô mà nây thàn thô mà chết đôi chi xâm rõ bây chờ bà ca chờ chùm lại cho khăn cổ ốc tật thật lệ ất đạch tiếng thơ mò thông thông đồng riêng khuyên chi sơ tốp tật sừng đờ hô rinh rinh trên đất nô trọc xâm bạc tăng ổn ní mình trông ta chi xâm bạc mùa rõ bỏ chìa ta bỏ nô tê tại vì có chi trọc xâm bạc mùa rõ bỏ mà nô nô khăn ông sẽ có lột đừng mùa đi phong đài rồi xâm bạc tí ní khai ta chi rùm nây than thơ mà chết bên nô nô miên nây thà tí ní nâng bà khai ta chi than su lô kê chạy chi mần khan lai hai mùa nô cụ đại mục tế sân nơi tí ní có nâng khai ta chi tê vật đà cụ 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 nì tại tôi chưa dừng nè bây ở đây cứ chỉ than su lô cây rồi chỉ sạch cho hai đời xa tôi bây ní cứ chỉ bây sạch sức chỉ bây ở đây đã nẹ sụp nẹ phung tay tay của rục bọn sơn buông xuống xong sạch đầy sục chỉ bà chăm trong bàn trong này bây lòng quý sạch đạp nơ xong lên tức hô lại bây chân lo nơi cầm phút nùng đòi dục kết tục đạt hai bây giờ dìm xong kết nơ cửa sai tức hô đại bọn to thay lại mong trên đạch bằng đạch tức bếp đô chỉ khăn nâng thiết đại xong khi này một chiếc chỉ vượt ra bóng mà nụ hai nâng sạch. Tức đàl hô bằng to khi này mình đánh mình ách ở dương mươi khơi nhằm bi phép đáy khi này rồi bị đồng loại tức ban chẳng nè ai khăn nâng thiết có đôi khi này bố cô khám minh bà nhà mình ách mươi khơi bàn tế bà khơi có khơi trăm ta chỉ tu sạch chỉ tu bố cô bằng tốt mốc có ca tơ chi ủ ba tiên để mình nâng sạch đầy bà can thà chi rồi bỏ luôn đôi chi bà can thà luôn chi rồi bỏ anh, trọp chi rồi bỏ anh, côn chi rồi bỏ anh, phe đi về xoay mây chi rồi bỏ anh, liệp dù sẽ cả đã bố chi rồi bỏ anh. Cả bờ kề bờ cạn đôi chân hai nút, nếu không chết rồi bỏ bờ côn nút, con đừng can tài, cầm nhanh tơ cầm nhanh tơ, mình prom chai chai, mình prom đại tiên, đó là nam đại lai. Cất một đo trong chấm đất ní, thua ở trong ban được khơi tạo đo phụ mình đôi tương lai đại chi yếm xoay rồi bỏ giọt, ông pi bảy ở rành. Bố kia chẳng bàn nơi xâm bạc thôn thiên thông một chiếc đã chia xâm bạc mà nô lô chia xâm bạc ruông tôi thua chia xâm bạc của tôi luôn đã bận bàn xâm lăng ở khơi nhầm bi con bị bắt ở với khách đã đừng trao cát làng kê con ta xâm lăng khơi nơi bà gió chơi trúc mặc hàng đã bố kê từ tụi bàn tại bọn nó tại nơi bị gọi nụ mình nhẹ rộng tục chơi tràn nhẹ trao bồng hô tất phân hết bố tài trao bọt bà lòng nâu thàn bọt đi thô lộp xin ạ sài bọt kê mô đọ thông một chiếc tương lai đã đồn ta bán bằng xoay tục mộng ở bụi kê. Trong trái tay ông quý cho ngon mà nơi anh ta, chỉ vật cứ chỉ tuốt khăn. Các mộc hà nên trọng bằng chọc tới với nước nông tiên bằng phốt. À vậy có dược tới mình bán đai. Cho hát à vậy có bụi kê, răng prai xong bám ấy mà lấy. Ta bụi kê răng prai nằm bay à vậy tớ. Kê tì dù, kê chmu, rư trọng xong mặt tương lai. Nên trọng bằng xoay tục cho nước nông xa con lục ni. Đòi hỏi tớ xuống mấy tớ khuôn prai. Đã chỉ rộng bỏ mùi, chỉ tìm lại một phút rộng bỏ luôn nút. Tại phụ kế bài chỉ mưu mừng khơi. Hai cậu bài tờ chỉ mưu khơi nhằm bí phiếp amata nơi chỉ vật này thư vinh. Nụ bế đà, nơi dưới đó cái đây xa lạp. Phụ kế của ta anh tập hay xoắn xa lò, nâng bụi bỏ rộng trên nít. Mình chọn xa đạp, mình chọn lưu lai. Hạ đồ chỉ thà, ca xa lạp chỉ rương trong rai. Hai phần sân bào, mình ở dưới ẩm bí rương xa lạp tên nút. Nụ mà nụ cục này còn nâng mình xa lạp. Trong cơ thể bảo sân bảo phụ kế bán sạp nơi bảo thua đã cứ chỉ ở vạt bị tu miên bình bảo đào rồi bảo bảo sân bảo sân bút chìa mà chá hai dụ đó thua mẹ tăng ổn nút phụ kế bảo gọt chìa sạp bán sạp đáng khá ông bí ca lụp luôn hai bảo bán chạy đồng lấy trọc sân bắt đầm mây chú sân cửu trong phụ chôn ở tây xuyên tiết chạy chìa mân khán rù thả ông bơ lọ đã phụ kế bán phơ mình trăm tay chìa sân bắt nụ khăn ông bê bà chạy bọn là chìa t xâm rạp bỏ rồi lúc bóng đài. Dương tăng ổ khí này của dù thà vậy để dương mình được nông bên này đôi chìa tổ rộp xâm bạc liếm, dù, nâng chìa vật chìa đam cứ chìa rộp bỏ đại bàn mộc đòi bôn giang bật bật con. Bà khí mình bôn chìa ổng bơ lọ nụ tế cùng thà lai tâm tổ rộp xâm bạc xuống bây tay cầm nát chìa mà nô này có khí mình ổ ca nâng bàn mộc phong. Thôi tự bật chìa vật chìa ăn đi chanh, tốt khăn nâng ảnh đặt ta dần nào cả đói. Tại xâm rạp vô tâm miên chứ vật cư chạm bạch
trâu thì mình ẩm bơ lọ đầm bầy trô trung. Chí vật đẹp khóa sức đầy lọ, chia chí vật ẩt bờ giọt, chia chí vật ẩt khlâm xa. Sức đầy lọ, cứ chữ ba đầm bầy thoa mùi, để ác dịch dùng sân đoàn chí vật này. Chánh ẩm bí túc tự căn bà rò mật sốc, đôi đẹp bè thật hai cút, trung bàn thua chì cùng rù rụi hai nụ anh. Hai bà rò mật sốc, đại thật tuốt ba nụ, cứ bàn đò bè nập biên. Rammang sukhang. Pranapin chi sok yang krai leng.